Yogyakarta, Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi menyatakan Gunung Merapi mengalami 24 kali gempa guguran selama periode pengamatan pada Rabu 9 Desember dini hari kemarin, mulai pukul 00 sampai dengan 24 waktu Indonesia Barat. Selain gempa guguran, pada periode pengamatan itu juga tercatat 28 kali gempa hybrid atau fase banyak. Kepala BPPTKG Hanik Humaida melalui keterangannya resminya di Yogyakarta pada Kamis 10 Desember dini hari mengatakan tercatat 21 kali gempa hembusan atau 1 kali gempa frekuensi rendah dan 38 kali gempa vulkanik dangkal berdasarkan pengamatan visual asap solfatra tidak teramati keluar dari Gunung Merapi. Pada periode pengamatan itu terdengar 1 kali suara guguran dari pos pemantauan Gunung Merapi, Babadan, dengan intensitas lemah. Lalu deformasi Gunung Merapi diukur menggunakan Electronic Distance Measurement atau IDM. Babadan rata-rata 11 cm per hari dalam 3 hari. Dalam kawasan rawan bencana 3 direkomendasikan untuk dihentikan. BPPTKG meminta pelaku wisata agar tidak melakukan kegiatan wisata di KRB 3, termasuk kegiatan pendaki ke puncak Gunung Merapi. Pemerintah Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, Kabupaten Magelang, Kabupaten Boyolali, dan Kabupaten Klaten, Jawa Tengah juga diminta mempersiapkan segala sesuatu yang terkait dengan upaya mitigasi bencana akibat letusan Gunung Merapi yang bisa terjadi setiap saat.